Sin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Kumusta? Pangudto na po tabi ka mo. Aldaw kita ngunya nin Biyernes, ultimong Biyernes na po palan kan bulan nin Hulyo 2026. Nagkaperang tumbling na sana, tapos na naman po ang bulan nin Hulyo. As in, ano ba, may holiday ba ngunya na July? Gari, wala akong aram na holiday ngunya na July. Day ko sure kung may laog Lunes. Tawra pa ako correct me if I'm wrong po, tabi sa mga paraan tabay na. Bali may nabasa na kamong abiso na kung sa Lunes, na iubaga po ang State of the Nation Address, kan Presidente po anindo, Presidente kan Pilipinas, si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung may klase yan. Naramduman ko nimo, Roland, tapos in Denver. Kan ako college, pag may, siyempre ang course ko baga, nasa broadcasting graduate ako. Pag may araw ka na Senate, na SONA, papagibong kami. May professor kami dyan. Shout out sa imo, madam, kung nagdadangog ka. Papagibong kami ka ang reaction paper. Tapos nahiling ko sa mga meme ngunya na pwede ka na pala mag-print kan sa imong reaction. Sa imong pandok. Di no ako gets. Aba-adaw ng mga aki ini. Basta itong ano nga duman sa part ka na tigtaram ka na presidente kung ano sa imong nagustuhan and ano nga ang reaction mo doon. And kanso hapon or the other day, kaso hapon, igwa ki aktibidad dyan ang DOH kung siin pighapot si Albay Governor Noel Rosal kung ano nga ang piglalauman mo. And gusto mo ngayang madangog duman nga sa gigibon ngayang SONA kan president. Kasi may mga kaibahan kita sa media na kaipuan nga iyan na makapag-submit nga kami duman sa muyang central office. And sabi duman kan gobernador, gusto ko ngayang may ipagpadagos itong asistensya po baga sa mga LGUs, partikular na itong pagbaba kan sa inang fundo para po tabi na halimbawa kung may mga barangay, may pangapudan ngayon ninda, itong mapagibo ngayaki, mga catwalk, mapakonsurhir nin mga kung ano-anong mga edifisyo dyan. Pero ang gusto kan gobernador, iyuan kung halimbawa, madugangan ba itong 274 kung di ako nasa sala duman sa number of beneficiaries na barangay, digdi po tabi sa probinsya kan Albay. Gusto ko ngayon na mas matawan ngayon yung prioridad itong pag-repair, as in pag-construct po, tabi ng mga additional na mga classroom sa man iba-ibang eskwelahan. Bako lang hindi sa probinsya kan Albay, kundi ngayon bilang RDC chairman, ang pag-iimta ngayon itong magkaigwa ngayon ng sufficienteng espasyo ang mga estudyante, tangani maging convenient man po sinda sa inang pag-aadal. And kamo bilang mga individual, manahiling ako kaandigding post sa social media. Hilingon ko daw, tabasahon ko kung ano ang mga kahagadan, ano ang mga insights kan tawo, kung ano ang gusto nilang madangog, as in maaraman, kung ano pa ang mga priority projects. Sabi na, Universal Social Pension. Kaya pwede mag-step down ka na. Gabos-gabos man kayo. May naghahagad digdi na perang oras na yung take post. 2 hours. Take post ni Ate Zen. And may naghahagad digdi, manungod niya sa Universal Social Pension. And let's see, kung pag-abot po kan Lunes, ano ang sa iyang mauunang bita. Despite po baga kan naribokan ng mga nagkakadarangog ta dyan dahil sa nagpapadagos ng impeachment trial. Ang revoke na iyan, very significant sa bilang mga Pilipino. Kasi mahiling ta dyan kung ano mga standards ta sa pagpili kan mga naiilihirtang opisyal
And ano po ang sa indang, ano po digdi, ano ang sa indang sitwasyon ng ngunyan, nangyay na po siya nakatukaw bilang leader kan sa tuyang nasyon. Maray na pagkauto kay Sir Homer Realista Lola, sabi na Blessed Friday po ngaya Angel, kay Ma'am Yubi Yub, sabi na marhay na pagkahapon po ngaya po. And kasubago duman sa El Nino Caravan kan CDRMO kan LG Legazpi. Sabi ko duman kay Engineer Ladi, dawa na ako engineer, makakataram ako nandiyan sa sur na parte kan Legazpi. Tasi Mumay, igo siya ki Carabao na pigpapataman duman sa parents kay na mama diling siya. Talagang mahiling mo na may kadipisilan na po talagang itong supaghanap po baganin masasabsab na mga awot. Dahil ang tama nga ni unan medyo nagtatagauran, medyo na babaribi itong mga awot doon. Pero pag kasagsagan po kang grabing init. And sabi ni Ma'am Lala, Ma'am Sheila Nascan na City Agriculture Office, an apektado po dyan, iyo po itong mga nagtatanom nin paroy and itong day basta-basta po tabi nakakatanom, nakakatarok. Maray na pagkauto kay Sir Andy Marbella. Sir Andy, kakahiling ko lang pigsan mo po tabi sa kuya ng mga pictures. Sir Andy, ini bagang mga nagtitinda digdiki ini mga sira baga Sir Andy. Pag operate mo ini, mga 2 patos lang sa kuya Sir Andy. Ining mga betta fish na init. Igo ako duman ki aquarium. Kung pwedeng mabakal or dyan baga ini. Oy, duman po sa mga despite po sa ibong mga efforts po task force kayo sa. Igo man garay po in mga nagpapasaway ng gad na mga daiman dapat na bugtakan, din mga mga turutindahan. Iyon nasasabutan mi iyan, nasasabutan ni Sir Andy. As in, pauro-utro na nagtatao po aram ito pagpasensya sa Sir Andy kasi aram man ngaya Angel na iyan ngaya nagninegosyo man pero ngaya day man ngaya paglubos-lubos na iyon na lang po ngaya nakakaharang dyan sa mga tinampo. Diba Sir Andy? Iyan man lang ang pangapulan na day man po tabi pagulangan, itong mga sidewalk na dapat nasa tawo and itong mga tinampo na dapat po tabi nasa auto. May mga pagkakataon kaya ako everyday ako nagbabalag-balag dyan sa sentro kan Legazpi. Imbis na sa sidewalk nag-aaragian mga tao, na wishes ito man dapat talaga ang agihanin da. Ay abaan na Sir Andy, tapati ako, nabibiktima ako dyan kan. So, ako, na tao, na dapat nasa gilid, nasa tao ako Sir Andy, dahil na akong maagihan. Ini po pala ang mga target nindo. Bako ito Sir Andy na na susira na tigpipritos. Ang gusto kong sira, kung tiga-ataman. Yaw na po baga dyan sa may, may sabi ni Sir Andy, pag ako ngayon nagbabakal, wala ngayon kinagtitinda. Ini Sir Andy na gusto ko sa imo mga payong-payong po baga. Gusto ko digdi Sir Andy mga pink or blue na mga sira tabi. Tigkondisyon maray na pagkaudo po sa Task Force Kaayusan at Kalinisan. Yan lang ang pangapulan po tabi kan Task Force man. Takaning syempre, marhay man lamang ang pagkalag-kalagong digdi po sa tuyang palibot. Maray na pagkauto kay Kuya King Reynaldo, dyan po tabi sa Barangay Bunker 1, Legazpi City. Pirmi po yan nakaantabay si Kuya King and familia po Reynaldo dyan po tabi sa Barangay Bunker 1. May amigo ako dyan, may amigo ako dyan, Sir Kuya King, na may hinabas da po dyan sa may parte ka na nito. Ang dulag da pa si Sering po dyan sa Bunker 1. Pigahalat-halat ko lang sa official na blotter ka iyan. Dyan sa Manitop Municipal Police Station. Amigo ko siya dyan sa Navforson, Naval Forces Southern Luzon. Ano pa man Kuya John, pa din akong maglakaw-lakaw dahil para makapag-prepare man po ang mga sisters na masunod po ang mga programa. Sa kuyang kapartner po sa technical, si Kuya June. Sa Roland na sin Denver, mga on-the-job training po yan. Hali sa Sorsogon State University. Si Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Tuhod, siko, baywa,